Idameni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihamu saluhut na damang dainang na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus. Saat mahita nuaik tu minggu ujuk tau parhuriaon, jala jamita na pinatolohas di minggu ujuk tau parhuriaon, tanggal 20 November 2022 dienek doi siap buku sada Korin bidu 15 ayat 50 rodi ayat 50 lalu hujaha tuhita omahatan itu hatta odo nahudok disi aliak kadongan daktar bahis sibuk dohok mudar manean harajaon ni debata jala daktar tean naolo busuki hatok tongoni Haumi odo nahudohot tuhamu dang nasaluhut tita modding alai saluhut dohita pau baonna topu di bagasan sakidok mata di pakuling ni sarune na parpudii ay makuling masarune gawe hehe ma akanong matei tu hatok tongon las pau baonna ma anggo hita ay ikon hatok tongon do manuluk naolo busukon jala hangungulu na manoktong do manuluk naolo mateon alai dung disoluk hatok tongoni naulo busukon jala disoluk hangungulu nama noktongi naulo mateon disima jupang hatanata surati nunga tarbodut hamatean nunga soluk hamonangan jo hamatean di dia hamonangan mi jo hamatean di dia sorok mi alai dosa do sorok ni hamatean jala patik ido gogoni dosai alai moliate ma di debata napa monak kita marhite-hite Tuhata Yesus Kristus ope hamu akadongaku nahi naholongan marsihohot jala somu bauba mahamu jala lam sumurung matoktong di bagasan ulaun ni Tuhani ai di boto hamu do dang magopo halo jauh muna di bagasan Tuhani amin ido anggo sahakna damang dainang nahi naholongan ni Tuhata Yesus Kristus ia topik manak tema di minggu juktau parhuriaon didop nunga terbodut hamatean nunga suluk hamonangan huriani Tuhata di sadabukku nahya jinaha mulu najulu inna di tonga-tonga ni bangso Mesir mulu adok parpunguan las niroha do arsak niroha somaldo di pihak kondasida sadabukkusan diinganan na agak sumangap di tonga-tonga ni ulau ni molo dihita halangulu mai didok jala isini buku sani ima tengkorak simat jujung ni zolma manang tengkorak kepala manghuto buku najinahai hamuk kadongan ia tujuan ni hala Mesir mabahis songoni laho paingot tonak kanamar pungu di sido paboa nalau salpu do ngulu ni zolma jala ditikina muse iko gabese songot tengkorak ido asa molo diulalas ni roha molo dibereng nasida na toro tengkoraki asa unang gabe pelubi hudo las ni roha jala unak terlena leba di las ni rohai aidang manoktong las ni rohanai jala sebalikna molo dibaenin na tengkoraki di ulau narsak ni roha tong do na lapai ngoton nasida asa unang gabe patukihu di arsak ni rohana alana sudedo zolmai iko gabe songot tengkorak ditikki nabi damang dainang domu tu barita ni halak Misir najolo na pinatorang naktingan lausido na pinasahat ni jamita na pahubasok kita di minggu na ginawaran minggu ujuk tau parhuriaonon takas taboto minggu ujuk taun huria laus dipadomu do manang dipadomu akka amani huria hati hai saat titikkion tu parningotan diakka nang mate jok do masa ni mingguon mulu taida rupani mulu dipatupa parningotan dia kana modding gabe rodo akka ilu-ilu ni akka keluarga marningot akka sisolhona naung jumulu marujungi idam memang mulu dipatupa parningotan dia kana modding di ujuk takuria gabe sahira pariga-riga bulung parukar-rukar tolong pasiga-siga lungun mangarukari sidangolon do molo dipatupa parningotan diak kanang jumolo moddingi
Alai huruk matuhamu akadongan dadai sasitonga tujuan ni perningotan niaka naung mate songon na sa di patupa di minggu tahun perhuriaun. Alai molo di patupa pei songot cerita nakingan na paingaw tok kita do bisa dapat dohan ima memento mori. Saya ingot ma ari hama matem. Na paingaw tok kita na somanot tong dongulut tadi hasianganon. Jala hobartu partikian nang binuhul ni tuhatta ikom marujung dong sengolutta songonak kadongatta naung jumului. Hamu kadongan naung tinobus ni tuhatta Yesus Kristus bohado hita mangalapati hamateani sian hagestenon molo taparrohahod do dia kaulan namodding saya somaldo dia dehon sada edde siap buku edde nomor 334 dia sada di hatanai di dok nasa jolma ikom mate ikom mago sibuki na mangulu ikom mate asa tung denggan muse diro na dirok na disiak kadongan da ilu dohot do ni roha donian molo masa hamate tu si solhota alai buasa di dok di hatani dei asa tung denggan muse dia do hading ganon na dirok na disia manginang di pamuhai ni turpuhon di dok do daktingan daktar bahes sibuk doho mudar manean harajaun ni dewata jala daktar tean na olo busuki hatok tongoni dia 50 sibuk doho mudar na martudu-tudu do itu badan parhosa manang badan parbanua tongaon daktar baheni masuk tu harajaun ni dewata daikot jolo dipau bado gabe badan partoddi manang badan parbanua gijang na di bagasan hatok tongon sibuk dohok mudar ima akadongan gobaran ningolutta na di portibion hadirion ningolutta na di portibion daktar bahini bongot tu hatok tongoni molo marubakon sibuk dohok mudar do asa ikut jolomu bado sibuk dohot mudari gawe badan partoddi asa tarbongoti hita inganan hatok tongoni jala hina masani i marhite hamatean ni dagik taro sian portibion molo marhite hamatean do asa gawe boy hita bongot tuinganan hatok tongoni atong bohado akka jolma na mangulu do pe diari sohut alus ni suku-suku ni hamok kadongan di patorak si Paulus do di ayat na mangihut di ayat 50 sada ro di ayat 54 didok do nakid dia 50 sada ro dia 54 songonon. Haumi do na hudohut tuhamu dang na saluhut tita modning alai saluhut do hita paluonna. Tokpu di bagasa sakidok mata di pakuling ni sarune na parpudi i ay makuling masarune gabe hehe maakanong mate tu hatok tongon laus pau-baon nama anggo hita. Ay ikon hatok tongon do manuluk na ulo busukon jala hangungulu na manoktong do manuluk na ulo mateon. Alai dung disoluk hatok tongoni na ulo busukon jala disoluk hangungulu na manoktongi na ulo mateon disima jupang hata natar surat nunga terbodut hamatean nunga soluk hamonangan. Alaya selalu bitakas botot tataringo tusuk-kusuk kuni bodo muse taida manakta patudos tu natar surat di sada Tesalonik bid 24 ayat 15 ro ayat 10 nama do ay hatani tuhani do nahu pasahat tami no aik tuhamu ia mangulu pehita akan namia rodi haroro ni tuhani datuk sumuruk kita sian nasida naung moddingi ay natuat matuhani siap banuagi jang mardonga surak-surak marsuara marraja ni suru-suruan terbege masarune di debata dungi hehe majumulu akan amate di bagasan Kristus duk songoni hita na mangulu dope akan namiani taiton nama hita rap dohok nasida di bagasan nakka obun laho manomo-nomo tuhani tu langitan jadi olak ni sai toktong mah hita rap dohot tuhani hamok kadongan nahi naholongan di bagasa Kristus Yesus Apostel Paulus diturpuhon patorakkon hamubaon ni pamatang ni naporsea nang matei songoni nang hamubaon ni pamatang ni naporsea na mangulu do pedi haroro ni Tuhan na paduhalibos sugut ima di bagasa sakidok mata
manulukon pamatang ne baru tu pamatang niakkan na porsiai asa taluk na sida maringanan di hanguluan namar hasonangan di harajau banua gijang di surgo hasonangani asa dinaro Jesus ipa dua lihor rap doho pangulu niak kasuru-suruan tidok nakki makuling ma di sisarune jala di bagasa sakidok mata di solukum mapamatang partohap di harajau banua gijangi tu na porsea nang mati doho na porsea na mangului dope asa borhat na sida tuobun na di langitan madapoton inganan na pinarade niakana porsea di Jesusi damang dainang nahinaholongan ni Tuhani na mangihum muse di nahona uhum ibana di hau pinor silang jala duksahat ibana tuhamateani alai taida do di sihamok karongan dang tartiop hamateani habe Kristusi ubah didok si Paulus muse nakit didok dia 55 jo hamatean di dia hamonangam mi jo hamatean di dia sorok mi na nidok na di sihamok karongan nunga mo nang Kristusi talu do hamatean do si bulisi ay marhite hahehem ni Jesus nunga gabe tarbodut hamatean jala nunga soluk hamonangani dang marhuaso be hamateani ala nunga ditaluhot Jesus di bagasan huasona do ibana paubahon akkana porsea asa sahat tuinganan hatok tongoni jupang mangulu nai baru di bagasan badan partodi asamolo dang marhuaso be hamateani hamok kadongan dada si habiarap be hamateani sasitongna aidak kamateani habe ujung ni saluhutna riko doon hanguluhunutta ay unak kong mga dobi hamatean kolam manaringoti hamateap pe sipata kang ngagabi persoalan ni didadeba alanido mulo dihalak bata ka manginang mulo ditaringoti hamatean manangak kanong mate saikot jumulo do marsadabi sadabi jabon sadabi borongin saidin narorupani mulo manaringoti hamatean asa marhiti turpuhon dipaingo dohita asa hobas jala mangarade di hamamasan yakka na didok diturpuhon jaladang si habiarat tabi hurian itu hatta di tema ni minggu takas do didok nunga tarbodut hamatean nunga soluk hamonangan jok do rata begi sadapat dohan nama dok hidup ini hanya sekali maka nikmatilah bicam mangulu nialangam masude molodung mate subui be mangallang pinapuas majolo lomo ni rohana bakka saperong lo madok bamate mate mangallang inna rupani jojo do tabe paddohano nang ditonga-tonga ni halak Kristen sayolo do pe madok paddohani hape sa sitongna paddohani na marojahat do itu pikiran na madok hamate do ujung ninguluon asa marhiti turpuhon hamok kadongan tung dipaingo dohita paboa naso hamateani ujung ni saluhuna atong boharo hita majalahi adong do use sadapat dohan naman dok bermimpilah dan wujudkanlah mimpimu molo nipi kadongan totu dak takas manangdang adong hataridaan nii ujumar nipi alai boido gaberong hataridaan ni nipi di ngolutta molo say ni jalahan paddohan ni nipi ngolu na padua halihoni hamok kadongan boido honon dak takas do betaida songon nipi nakkingan alai na boido gabe takasi muse molo tubu jalamia do pakirimotta manang haulota patakasson naso taridai do pe nang dohonon na ia jolma nanang marnida hanguluan nama noktong jala sonang ima jolma namar pakirimon manang berpengharapan molo didok jolma tarhirim marsahi doon molo sosau na pinarsitanai alani ikol lehono do itu ibana na hinirim nai manang nabuhape carana manang molo tarhirim hita ikos saya usaha not do asanggia dapat tita nata hirimi manang buhape dalanna alania mok kadongan
nagabe sukun wae boha tarhirim doho asasahat tu tuinganan hatok tongoni tarhirim dohita asasahat tuinganan nama noktongi molo tarhirim doho di surgoi usaha homma asasahat tu tusi boharo carana hurian itu hatta ia inganan hatok tongon na naik ta ibati tutu asasahat kita tusi saguru di dalan naik kosibolusot tado asasahat tusi isarani sada inganan ikut siadalan na do asasahat kita tusi molo sodalan na tutu olo do gabe daksahat manang gabe lilu alani i nanek kudo akan naik sahat tu inganan hatok tongoni na sojari salah dalan ay molo salah dalan tutu daksahat itu sih asa holas sada do dalat tuinganan namat cai uli songon na pinatorang odeng nakingan ima tuhatta Yesus ay didok do di Yohanes 4 ayat 6 au do dalani dohot hasit tongan dohot tanguluan dangarong nasahat tu amai ia somar hite siana jala di Yohanes 10 25 didok muse dunginin na Yesus mamad do ibana au do haheo do hanguluan na bangulu do ganuk na porsia diau nak pemate ibana Yesus do dalani namar lapatat do hamok kadongan mangulahon akka parsuruan ni Yesus madalani dalan nang ninalananna manang mangihut to bugasna mangulahon akka nadinggan rade marsi taonon mamulus hamatean haheheon dohot manae tu banwa gitjang asa hudok ma tuhamu natu mangihon jami taon pasiat jala patujulu masakap hatuaun ni Tuhan namasa di perdalanan ni ngulum ai holam mangasahon asini rohanaido talup hita gawe parjabbar di hatok tongoni atong marsi hohot jala somu bauba mahita akkadongan jala lam sumurung matok tong di bagasan ulaon ni Tuhani ai ido nakit ido di pangujung ini turpuk taon dang magopo halo jauni di bagasan tuhattai atong ingok mahita toktong di padohan memento mori ingot mahari hama matem hubas jalarade mahita manomunomui amin.